Баби хьоме жовхӀарш, баби бераш. Схьагуллол дукха дахарш бабин гонах. Шайн меттигаш лацал, баби дукхе дукха ладогӀархой бу, меттигаш массарна ца тоьан кхерам болуш. ХӀара туьйра я ма-дарре аьлча, хабар, лач дийцар шуна довзийта а лиъна, кхойкху лала бабаш шуьга. ДӀатарделлий шу? Дика ду хӀета, дика ладогӀалаш. Мохан а, маьлхан а къовсам. Мох малх хилла цхьана денахь къийсалуш. «Хьо сол ондахо хир бара», – бохуш, мохь хилла юх-юха малхана шен собаре йоцу амал гойтуш. «ХӀан-хӀа, ас хьоьца хӀумма а ца къуьйсу. Хьо бу онда берг», – олуш хилла малхо, шек боцуш. Моханна тоам хуьлуш ца хилла маьлхан жоьпах. Къар а ца луш, мохо аьлла юха а малхе: «Вай хӀораннан и ницкъ зе беза, тӀаккха гур ду вайна, мила ву ницкъ болуш», – аьлла. Малх реза хилла. ТӀаккха цаьршиннан барт хилла къовсам дӀабахьа. «Вайшиннан къовсамехь тоьлларг хир ву, и дӀогахь новкъа воьдучу некъахочуьнга сихох шена тӀера оба охьатассийтинарг», – шовкъе аьлла мохо. Цу тӀехь малх реза а хилла, оцу сохьта шен ницкъ гайта болабелла мох. Некъахочунна тӀехьажийна цхьана кхечу меттехь охьаделха доьдуш долу догӀа Ӏанийна мохо. Цунах кхачам а ца хилла, озийна балийна мохо тӀо а тоьхна миска некъахочунна тӀе. Амма некъахо пекъар узаршца техка а техкаш, кхидӀа шен некъ беш хилла. ТӀо тоьхча а, шен оба юкъе а хьерчаш, шен болчу ницкъах некъ беш дӀаоьхуш хилла и некъахо, садаӀар а дицдина, верриге а шена тӀерачу обанах ийна. ХӀинца шен рогӀана малх хилла оцу къар ца лучу некъахочуьнга цуьнан лаамца тӀера оба охьатасийта рогӀехь. Юккъерчу барамехь ницкъ тӀебогӀуьйтуш, лаккхара охьа шен зӀаьнарш хьазийна дашочу малхо стигала екхаелла, десерла даьлла дӀахӀоьттина, латта а дохделла, хӀаваъ а цӀанделла, некъахочун шена тӀера оба а язъелла. Хьацарш а тоьхна, вайн некъахочун хьажа тӀе куьг хьекха а ваьлла. ДӀаса а хьаьжна, хенан хӀоттам хийцалуш гина цунна. Кхин ца лиъна цунна и догӀано ткъазга яьккхина йолу и оба шен белш тӀехь лан. Оццул язъелла шен оба дукха сиха охьакхоьссина некъахочо. Малхо кхин а йовха зӀаьнарш хьажийна лаьтта. Некъахо вохвелла, вакъавелла, эххар а йовхонах ведда, диттан ӀиндагӀехь охьа а хиъна, садоӀуш Ӏийна. Стигалахь малх а шен толамах боккхабеш, самукъадаьлла, кӀеда-мерза мохе хьоьжуш хилла. Баби хьехар. Догдикалла а, къинхетам а боккха ницкъ болуш ду шуна. Ма хилла сонта а, къиза а, дукха дахарш шу Ӏамалаш адамалле кхочуш хазна яц шуна. ХӀара лач дийцар дӀаяздина Август Готлиб Майснера 17-гӀачу бӀешарахь, яздархо Эзопа дийцина хиллачу лац дийцарех. Гочдина Хаджиева Зара.